Nangli pining ingdeng throk All Karbi Anglong Inter College Karbi Cultural Competition along nangli bongkrok arnam kipu kachepalongdun. Si nangliphan nelitum ahin, neli ahin pen suri suri kachoro pajirlo. Lasi nangli ahin pen kopine labangso ingdeng throk karcho katalon along kopine nangli ahin pen kipu ning hang do ma? Neli kaningje kangtung lapulo, ilitum kaporhe kacharli detli, ilitum Karbi arong, rong aron atang, Karbi phejo, lahai ra theknei pusi pini ladak nelitum Dongka Rangsina College pen dak nangchepatedun horbong arnam kipu neli kechengsi anong-e kerongpon lasi pini dak Tirikam Amei aphan ta choro-iklo, lasi adunthu ilitum non ephrang kevangjilang, non ove kimi atum do-an same lason thakthak si horbong arnam pu anuttin ta charli rep nai, arnam kipu madu ta charli nai, lake non pini dak Inter College longdet le ilitum arnam amen arnam kipu neng kali. Lake itum hem arlo kedo an kecho ahut arnam pu nangji, lapen adam asar ahut punoi, nihu ahut punoi, chat ahut punoi, itum arnam kipu neng aron do, halaso aron ahut ba edon erap atum kevang, e-ong ini kevang, e-ong inihu kevang ahut, halaso ahut arnam kipu lahai charli neng pusi pini ladak Inter College along neli nangchepatedun. Labangso bongkrok arnam kipu neli kechengsi anong-e kelongpot neli alanglitum judges akehai atum aphan lapen Tirikam Amei aphan chorolo. To, chorolo. Si nangli komantu aningkan pen lo labangso non ason KCS lapen kedanglok kopine la cultural aphan nangli kopi aningkan pen lo kedun cheng ke? KCS ke neli arding kluilo, neli 2004 ningkan 2004 aningkan si neli Karbi Cultural Society along keklemdun. Adunthu Inter College penang si ningkan hini avelang, choneng ke Dongka Chingthu along dunlo. Choneng nelitum Rangsina College pen third best team lo ponlong. Si penang ta nelitum akha do. Non ako ke kethom nong-e longtanglo. Sa non kelong dolang. Lasi aso nong-e longlang pusi nelitum matha. Lasi penang ta ason athak si best team, third best team dam longneng pusi nelitum matha. To tangte chorolo, si nangli kejutsi, nangli men lapen ke nangli rong lapen kopi ajutang aterang pensi nangli kevang ma la chethan-ik det tha. Neli men ke Dimanson Ingti Kathar, neli Rangsina College along pen, neli rong ke Vothatlangso Inghina rong. To chorolo.